Komori. Ngasina mna pvala ramba karidjoziya, sha ngasina nukutwa ndzima, raiduwaza, ridjopara emakombata ikao, mbitsi mifumo mili pvanu kamdjashile mwawaona, yadje yamoneseni ye classement mondial, opvahanu Komori yehantsiwa. Ngaridjopara mwananyasi Mohamed Saad El Arif, yadje yamoneseni opvahanu rarudiya, emakati rilo na wanu kwezi wa Komori. Mohamed, tafadhali. Azali! Kiki! Pvali ngasi pvanu! Kwezi, ngamweshelea ukaya efudjari hadja hunu. Ngapvo journaliste muhuu, mwengoni mwa journaliste wa Farantsa paro wa Burda, hamba ula dictateur infranquable. Azali sha yutsa shendo pasu. Reporters Sans Frontières, waule kule kungumanyo lahe ma journaliste wahe dunia. Wakawaza ze ntsi 10 ikao ema journaliste ngwaadhibulo harimwa ye dunia. Ne ze ntsi 10. Pvoko ema journaliste ngwaadhibulo harimwa ye dunia. Komori watrilwa pvo hari. Iyo khatwari. Kazidjakaza yapvo kozi. Ngapvo shirika. Ngapvo kungumanyo lahe dunia. Laka uklase ze ntsi pia harimwa ye dunia. Omahala huliyo ufudjari, huliyo ukatili, huliyo ukrimineli, huliyo dictature. Basi harimwa ye Afrika ntsi 80 zitrilwa harimwa ye liste iyo. Yezi yahe krimineli, fudjari, ya Azali, itrilwa harimwa ze ntsi 30, ngiyo 35, harimwa ze ntsi 80 za have Afrika, ziliyo na fudjari. Aibu! Aibu! Harimwa ye dunia pia, ntsi 133 zika utrilwa harimwa ye liste iyo. E Komori ngwao harimwa ye ntsi ya 131, harimwa urwahitswa na ukatili na dictature. Aibu! Basi, ezi ngamdjo izo wadjo mwambiani. Baada wafeti, uka Komori ngwao harimwa revenu intermédiaire, yaani, ndeze ntsi pvoko hari ngwa ukaya, kwatsi maskini, kwatsi matajiri. Na izo ndrabo, ngadjoka Komori ngiyo harimwa usikini, ngamwesheleao ukaya ilo talire taji. Yayajiriwa, wakafeti, bahari wa classé wa revenu intermédiaire. Bahi ngwadjo usubuti, wendelee wafeti wambe ha, harimwa ntsi 80 za Afrika, radje ho 35, yapvo rivunu, uyo aibu. Aibu. Haukaya, iyo nde classement pire riliyo, rangu 2002 udja hata leo, rika udoka udjuma yapvo. Ngarendo no redjei dingoni yo aibu. Aibu. Apvo ngwe, namdjokaya, e mbwana inu ritsilemewe. Ne mbwana inu, e mwana Mabudu hazonesa pvanu, hamba yawe, sisi risarifu kole rihuhura nasi, si ridjao République, risaridjoka ngariwanao na krimineli, sha pvanu walo hasara, ndo walo nao naye. Hauka wakati wadjo ulamwa, ndo wakati wadjo ka ukubali, apvo isa hambo kangiyo trop tard. Apvo ngwe, ngamdjuwa ukaya harimwa dictature, kapvatsi mdru ikao ngusaidiyo dictature eka tsi ha ndrongoo mbili. Dictature mdru isaidiya eka ngena faida za nafsia. Isho nda shikao tsonga mdru hasaidiya fudjari eka nge harimwa yezi. Eka mdru ngudungo faida nafsia. Eya pvili, eka mdru nge muhara. Basi, sisi risalizo ha uhara. Iyo nde mana uko karitsu saidiya ufudjari unu. Apvo ngwe, uhara unu, ritsi uridjeze. Na rikazane ye mbwana inu, riamini ukaya, insha Allahu, tsi hale yapvo, Azali, Mngu ngudjo msakuwa. Nalawe! Nalawe! Marahaba kwezi, ngamono wazeye, ekina ya mze wahangu, zuki wangu, ntoto hangu, Mohamed Shafi Ibn Sharafa. Owazee tsi wanu pvahanu ndo wadjao. Rilawa riziye sha holiho mwaswili pvanu, ngamdjo mpara, ngamdjo mpara arenge kalima pvanu, lakini notable. Mze wangu Mohamed Ibn Sharaf, tafadhali apvaha wahe ya pvanu, urenge le kalima lakini notable, utekeleze kalima zila baba pvara rilawa riziye sha karina usubuti, ora mwana mize wadjiza hanyu. Tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, marahaba. Watukufu mwaamini ye daula ya haki. Apvo nge, holiho no usiku wa leo, ne hutuba mwaishiya juzi ho mdjini Ukazi. Ikao mkama Zahidi, mrudi mkama Zahidi djana, wala mri adorishangaza pvahanu, eka ngu pashiyo kapvatsi mdru uzidjuo. Aibu. Wanu watsi ngwaisha ukanga pvo mlingo djungwendo. Ndrabo. Mrudi mkama Zahidi juzi. Haka urongoa amba uka tsitubu na ritsifanye kudeta. Napvo, zantsura kanizo akamtsudja mbari ya riparisa, ngudjo ripvwezitso. Apvo nge pvanu, ha? Izo nazimsomeseni bo Wakomori. Nazimsomeseni oko pvanu rakaza pvanu. Rimwambia nukaya mpaka, mpaka, mpaka daula ya haki. Bahi, tsika handza mtsishangaye, be iko leo yinu, owana wahe daula ya haki, warende hadja wa mtsamdu ya washili. Haka usiku mwangoni mwa siku. Wanu waswalela nswiri. Wana zidjana ngwarole domino mwa bangweni la mtsamdu ya shili. Washili woye! Pvaho wazeye, wakati wana pvado djuwa hawo yapvo, wapvoswe pare ngwambo ze hadisi zahawo. Pvaka mdzima pvala, djuwa pvala, hari dzinyo. Hamba, epvanu heli rakati pvanu, enge mtrume, hatsola hatubu, eba hatsola lohano. Basi. Ayi. Hatsola lohano, hatsola lo Athumani Mumini. Hamba, he, kamwandzo some Kurani pvoko iho, kahutsi. Ah, tsino mswahafu, madede. Ah, ndo namna inu waka. Kapvatsi marufaya. Yamala utso marufaya mtrume kudjodjo laladje. Apvo nge tsi ndiho. Apvo nge nge lazimuo. Yendo ha fundi. Hamba shanga mzazidi. Neka mwandzo tawaze pvoko. Ha fundi kautsi sima. Ayi kweli, apvo kana udjo lala ha fundi. Ekwa, ngiyo marufaya kana udjo lala ha fundi. Basi, waka pvala washindana nisa pvavumbulwa. Dahoni pvala, ngapvatsi ngo hundri ya ndrongo za pvuza, za utsongeza ye nabii yalalo dahoni hundri. Omwiso wandiso djibwana, wandiso wangana, wepvulana, eze, waredjeze ada wazifanya pia. Pvala mndru asendje hadja pvala djamba, ele bali nu pvanu lidje hindri. Wala te hadisi wamwambia amba hi, bwa mtsamu, pvanu ye nabii wafu kasina mashiwi. Apvo nge ketsina hali ya djodjo udja leo, ba idja imaniseni. Apvo nge mtsishangaye, eka mwono wandru warambiwa wende Senegali, wasa wasi Marseille, owasa wende Lyon. Ba pvanu ye nabii wafu hale. E daula ya haki yo ndzima, djapvo ko mdji wa Mtsamdu wo mdzima. Wawarithi, nano waka pvo bangweni yapvo walawa, pvadja wa nyumeni ngwaonuwo. Bahi, eza djiri juzi, ho mdjini Unkazi, mwazona oshahidi djana, na mdjuo ka Azali ze ntsihu ziwazwa. Ziwaziwa. Eza ukaritsuma mbani wo siku be kwa rudjuwao. Karitsumwambiyani ba. Eka pvanu pvarambe hadisi ya washili, sha karidjoka pvanu ngasina wendji, wabambao no moyo wahawo, waharara hakuu. Apvo nge karina umwambani wo usiku. Sha namke makini bo Wakomori. Ukaya bwana raifanya nda wa mezi 10 na. Ndere hentsi daula, eni Mkomori yadjokana haki yahahe, itsodjokana mdji makhsus, itsodjokana mwana makhsus, itsodjokana mndru yazalwa ni mndru makhsus. Sha idjokana eya lazimu, hauka ze ndrongoo zinu, nguzidjuo, hazisomo, hazifanya. Ngena ze nyishahidi zahahe, ngazidjo urisibu. Oka pvanu, wasoma wo wendji, sha pvanga wasoma madjaka. Ngapvo wasoma madjaka. Mwatsi mbili ngotsoshiya mimi na doktora, ewa. Rimnika dhwamana, ntsu ya pvili ritsongo uka hafungwa mana hebi. Apvo nge, holiho owanama wamba nirenge mbapvi wa mrongoo. Ika wadjibu nimwambiyeni ukaya namtsodola no sasa, pvanga sondziani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daula ya haki. Shukran. Le tengo kalitsikode nondjeza. Ye furaha ngiyo. Ngozidi. Ngozidi. Bala mtsiduwaze. Ukaya bala haparo ritoreya. Ebala usiku yakautewa discours Ndzuwani. Kadjamba ukaya ni mtsaho ne de Beit Salama. Hazamba. Bahi pvanu ze tauba zahahe za ukazi za juzi, izo zile ilaza. Sha yazinisikitisha ondapvo ye impliqué wana. Na pvanu wana wanu waka majeunes. Ngwadjoka henda wonaye. O wana wanu waka majeunes ngwadjoka henda wonaye. Ngeze tauba zahaho bo Fulambe. Ze tauba zahaho, wazitowa iho bo Mbedume. Entsu ridjo husopva sheni ndawe no wana. Yo ngodjo mba ya letani. Kuntuturaba. Nge kwezi, ngaridjo pare mwana mshe wahatru. Mtukufu ikawa hari wasuli pvanu makati yanu. Ikawa hari mwana mtukufu wahahe, Mama Sharifa, raisi wa mkontsi unu. Salma, yadje yarenge le kalima la mstahiki pvanu, ili ridjo baza barnamaji. Salma, tafadhal, be sabiki yusiha, ngarandzo ribaze barnamaji, ritawa pepo unu, mpaka daula ya haki. Daula ya haki. Mpaka daula ya haki. Mpaka daula ya haki. Tafadhal, mwana mshe wahatru Salma, urenge ze mamlaka. Applaudez. Bravo. Applaudez, applaudez. Salam alaikum. Alaikum salam. Ntsidja pvanu hali dzina la mwana shikomori, na kodjo mwambia Azali, amba madza alemedza. Alemedza. Alemedza swafi, justice kaisenda. Tsono mtru mwenye tsiwa hakola kwamba mwana ha violewa, ça m'a fait très, très mal au cœur. Vraiment, j'ai pleuré. Tsirongoa, ha? Pvanu ta mafundi, wasi violé wana tsa, kavwasi justice, asira kodjo mwambia Azali amba, alawe. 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 Alazimu alawe, be wana waye, kasendese intsi, intsi pvuha harumwa ngama, ketsushinda hata hata, intsi madze yangamia swafi. Pvapvo na kodjo mwambia Azali amba tafadhali, adja tsonga, adja para na mashaka mengi, bora alawe. Bora alawe, alishe intsi en paix. Intsi kaisina paix, kaisina justice, kaitsina lekoli, kaitsina unono, asirenga ma prisonniers, awatria lapitali, anda wa menotter. Vraiment, Azali vraiment na gouvernement yahe madze lemedza, na walawe berle mwana wawo. Na wasi kasizia, risifanya ta mpaka Azali asila wakati ilemewa. On va lutter, on va lutter, le combat continue ta mpaka Azali alawe, mana Azali angamidze Komori. I Komori yende ntsi ilo amba madza kesi ta shwara. Vraiment, c'est inacceptable. C'est inadmissible ce qu'il fait. Moro Azali alawe, akali radhi, aona amba kashindisa andise ntsi. Pvo kashinda andise ntsi. Kaira awe. Ati kentsi itambisha wanatsa wa 12 ans, wa violewa, wanatsa wa 15 ans, wairenga drogue. Mais c'est pas possible. Ça va jusqu'à quand ? Vraiment, nasambia, stambiha, pvanu lo, na kasimfanya justice, y a pas de justice, asifunga wantru tu, vraiment, c'est inacceptable. Muna ko jumwambia na mtsi sina ndro, c'est juste dire que Azali, il mène mal le pays, i pays, ketsu henda hata, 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 hata. Vraiment, intsi yangamia swafi. Ndjaparo na ntsi yangamia mode Komori. Mwenyezi Mungu atsodjalia, atsoihedza. Inshallah. Inshallah. Ripare masudjai, ripare majeni wadjo yandese. Inshallah. Amina. Amin. Marhaba. Assalamu alaikum. Bravo. Marhaba. Mwanamshe watru Salma, namdo tulilaze roho. Namdo kamakinize roho. Hukaya heni wakati ntsi yendeswawo ngamredje yindru, yendeswawo mni mbedume, yazingiziwa ne mabuzudume, ngamdjuwawo namna ya buzudume kesha hopvepveya. Ngekale omwisha wana wa violewao, yapvo ndapvo ke mabuzudume warumwa yentsi, lazima huo wapvepveye. Izo Mwenyezi Mungu ngudjo rihafadhi, hoka ngudjo watowa haraka. Mwenyezi Mungu yapvehe wa kheri anawo. Mwenyezi Mungu ariredjese masiwani hatru. Rende rarenge ntsi ila, riilekeze, riheze, hoka si nde riilekezao, si nde riwahao, si nde riundao, si nde risomesao, si nde ritowao unono, si nde ripveha wandru mwa lopitali, si nde rarendeha ma assistance sociale waho wandru walo Komori. Nge kwezi, hauka ze barnamaji, ndjadjo subuti nibaye, na pvo mdzadze hangu hanimila pvanu, rais d'honneur wahe mkontsi wahe Appel de Paris, raha yedja towe fatiha, nge rapara owandru waradja raheza le djimbo la twaifa. Tafadhali, Mama Sharifa. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, madjisa watwaniya, ha mdrumme, ha mdrumshe. Kani mwambiyoni usiku wa leo unu, ukaya haina djuha yadja pvanu, marahaba mendji, nane yatsuhudja. Nane yatsuhudja, Mnyezi Mungu namtse hikima, yaono kaya, inde Komori yahatru ndiyo riwaniliyao pvanu. Inde Komori, sha pvanu sisi ngasi hunu, ngaridjuwao relala, amriyo ndraba indro hila, sha ngaritsuko hozoiwa, neze famiyi zahatru zilo harumwa taabu ndziro, o pays, Mnyezi Mungu naidjuse, Mnyezi Mungu nailamwe. Amina. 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 Ayi ngani mwambiyoni ukaya, esha ntsongesa, ritsomiya mapvuzi hosoni hunu, hona haya, narione haya, rikontinye ye combat yinu hata jusqu'au bout. Haina mdzima udjodja pvanu bahiminga mimi naye, ntsina udjo ulala, mpaka daula ya haki, mpaka rusisiko zidi pvontsi, bahi mimi ntsina udjo ulala hangu, mpaka risisiko zidi pvontsi. Na mkatiyari mkana roho kuu, bahi nekali. Manu mwana Mnyezi Mungu ya ulauze shumbe shahahe. Ya mumnika. Hata amoneso kaya, yadje yamono kaya pvala ye msubirifu. Bahi namsubiriye baba nu Mnyezi Mungu ngumlauzoni. Mezi shenda iyo tsi hule. Bahi namtuliye. Pvanu sisi ri wana combat ya maha mitsanu ya Abdul Karim Taki. Maha mitsanu nge haka hundre yezi. Sha ritsosubiriya. Rende ne combat hata hawaswili. Bahi namtuliye. Baba na sadju mtso Ngaridjo waswili, ngamdjo kaa harumwa furaha. Amina. Ngamtuliliya ze roho zahanyu. Amina. Ngaridjo haswili, eka Mngu apvendze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba, mdzadze wahatru mtukufu. Kabla raharedjea heza le djimbo la twaifa, ngarilindwao harumwa monano ikao ngodjo fanya le 15 février. Udjo kaya iho 8 rue Henri Schmitt, accès bis 122, direction Val de Fontenay, arrêt Lenen. Ridjo parana ha windji yapvo, e salle ngedjo shinda irenge harumwa wandru 30. Nde le 15 février, eka Mngu apvendze, ngariparwao no wandru ikao ngwa madhwamana ho mkontsi unu. Ridje rende raonana yapvo, insha Allah. E adresse ngedjo ka clair, hukaya kwadje timizi ndro, watsandzi haye 8 rue Henri Schmitt. Ndiyo, ndiyo. Kwadja kaza ye 693 ou Ah, Montreuil, Montreuil. Eh, c'est à Montreuil, c'est dans le 93. Montreuil. Métro, mndru ngudjo sa mairie de Montreuil, yarenge le bis 122. Yase pvontsi, harumwa ye arrêt Lenen. Nge kwezi, narihe ha windji, riheze le djimbo la twaifa, ba ngamdjuao ukaya ha wakati nyangu, ngarishukuriyao ze djitihadi zahanyu, ngarishukuriyao, Mnyezi Mngu ngudjo rinika kabuli, insha Allah, ngwadjaliya riwono wananyasi ikao makombata, ngwao pvanu ha windji karono, mwananyasi Mohamed Ali Yusuf Ali Ngazi leo, yashindi hawaswili pvanu, nge ifo rimtukuze, okazi mbwana zahe za Facebook tsi ntsashi, ngaridjo pvosha marahaba, na riheze le djimbo Nurdin Kwezi, na mtafadhali. DJ. Lalawe. Ya haki. Isipepeza. Mwezi 6 wa juillet. Edaula ipvenuha. Tasibabu yahe dini pvo yatsanganya hunu Komoria. Narikeni ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa yatru. Wasi wa Komoro damu ndzima. Wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarileya, Mola ne arisaidiya. Narikeni haniya, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Iberamu yisipepea zingani. Rangu mwezi 6 wa juillet, edaula ipvenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa. Daula ya haki. Marhaban, marhaba, namredjeyi ho malahoni ha heri. Mnyezi Mngu ngudjo riwaswilisha rike kabuli.